¿Qué pasa, familia? Seguimos corriendo. Ahora sí que apretado, ahora está lloviendo fuerte. Madre mía. Está guapo, está guapo. Seguimos con 2 o 3 locos. Casi se veía apenas a nadie y ahora me he cruzado un par. Así que mira que atardecer más guapo. Lo comparto con vosotros. Pues nada, se acabó el entreno, me voy para el coche ya. Venga, un saludo a todos. Dale like, suscribiros. ¡Cabrones! Yo.